Halo. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari semua. Salam Syawal yang ke berapa ini Ira? Salam Syahri. Syawal yang ke 11. Hari tu Selamat Hari Raya lagi. Kita kan Raya dia lain. 11. Kita kan Raya Okey. 11. Selamat Hari Raya yang ke-11. Kepada yang buat rumah-rumah terbuka tu boleh jemput kami. Ya, boleh jemput untuk kita pergi ke rumah terbuka. Ya. Ha. Ya ada Okey, buat Syahri. ya ada buat rumah terbuka juga ke Ira? Hai, rumah ai sentiasa terbuka. Syahri, you are lagging. Hello? How about now? Boleh ke sekarang? Boleh. Alright. Okay. Okey. Nice. Jadi selamat tengah hari semua. Jadi pada hari ini kita nak berdiskusi, berbincang. Berkongsi maklumat tentang isu emosi marah. Jadi kepada Kemarahan. yang tak join lagi tu join cepat boleh share kita punya live, boleh share untuk lebih ramai mengetahui tentang isu ini dan lebih dia dapat memberi manfaat kepada lebih ramai orang. Kepada yang mendengar sekarang, kalau dengar boleh bagi tahu dengar boleh respon sikit lah dengar ke tak. Kalau tak dengar bagi tahu so that we can adjust lah accordingly. Alright? Ada lagging ke apa ke, just inform us lah so that we know and we can adjust from our part. Yes, correct. Jadi hari ini kita akan cover 3 benda. Yang pertama adalah tanda-tanda marah itu sendiri, emosi marah itu sendiri. Seterusnya dan tanda orang mempunyai poor anger management ataupun pengawalan emosi yang rendah. Seterusnya kita akan yang kedua kita akan bincang tentang punca dan kesan emosi marah itu sendiri, dan yang terakhir kita akan membincangkan macam mana nak kawal marah lah. Sebabnya marah ni satu emosi yang interesting to discuss, yang satu emosi yang kita tak boleh lari, di mana setiap orang ada masalah, ada perasaan tu sendirilah. You cannot run away Struggle. from anger. Betul. Sebab anger ni adalah satu emosi yang basic, one of the basic emotion atau primary emotion yang ada dalam diri kita. Jadi kita tak boleh nak lari Kalau orang kata, oh aku tak ada perasaan marah, aku tak pernah marah. Ni membohong nama dia kan. Ni menipu. Bohong nama dia. Ya. Ha. Dia punya reaction tu bukannya tak ada, tapi lebih Ha. kepada suppressing. Lebih nanti kita bincang lebih lanjut Ira. Betul, tapi kita kasi cerita lah tentang tu kan. Jadi Tapi biasanya kita dengar ada tak ada rasa marah. Aku mana ada marah, aku okey je. ya, betul. Kita ada marah even as a therapist kita pun marah juga Kita pun ada perasaan marah. Ya, kita pun ada perasaan marah. Jadi hari ini kita akan bincangkan tentang marah itu sendiri. Okay? Alright, yang pertama kita akan teruslah. Ya ada nak cakap kan sebelum kita terus nak kepada topik kita hari ini. Tak ada, cumanya macam kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tanya dekat chat box lah. So kita akan cuba sehabis baik untuk jawab segala pertanyaan. Okay, harapnya kita stay in the same topic lah ya Syahri ya. Ya. Topik tu tak divert ke topik lain. And kita cuba habiskan dalam masa 1 jam yang seboleh-bolehnya dalam masa 1 jam ni lah. Okay, so Syahri, so maybe kita boleh share. Okay, maybe kita boleh share dengan kita punya audience dulu sebelum kita talk about what is the symptom lah. Tanda-tanda apa tu? Tanda-tanda seseorang tu bila dia dah marah. Bila dia nak marah kan? Apa tanda-tanda orang tu nak marah? Tapi sebelum kita go dengan tanda-tanda, maybe kita boleh help our audience to understand what is anger actually, Syahri. Apa tu rasa marah sebenarnya? Okay. What is anger? Oh, interesting lah. Pasal marah ni adalah satu emosi tau. Satu emosi.
Satu emosi di mana dia melibatkan reaction, satu reaksi terhadap stimulus. Reaction towards stimulus. Dia satu emosi yang melibatkan satu rangsangan kepada stimulus itu sendiri. Itu adalah marah. Dan bila kita kata emosi, dia inside, dia within yourself, dia dalam diri you. Emosi ni berada dalam diri you. So dia bukannya berada dekat luar atau mana-mana, tak, dia berada dalam diri you. Maksudnya you ada benda tu. It's like in your heart or in your mind or in yourself. Marah tu ya, dia satu emosi yang memberi reaksi terhadap satu stimulus atau rangsangan yang kamu terima. Tu adalah marah tu sendiri. Alright? Jelas? Alright. Okay. So kita pergilah. Kita pergi kepada tanda-tanda. Tanda-tanda marah tu sendiri. Yang commonnya, saya boleh bagi tahu yang common tanda orang yang mengalami perasaan marah tu, kebiasaannya mereka mengalami you susah nak bernafas. Masa you marah tu, you dah notice yang you rasa macam you susah nak bernafas. Lepas tu yang kedua, you rasa macam sakit dada. You rasa macam sedikit sakit on your chest. You rasa sakit dekat your chest. Dan you ada rasa panas. Panas je kan, macam naik atas macam tu. Macam menyirap macam tu kan. Macam panas macam tu lah. Menyirap je aku rasa ni. Tu. Yang ketiga adalah some people experience sweating. You akan berpeluh. Some people dia akan berpeluh dan dizziness. Dan badan you akan bergetar. Shaking. Bergetar lah. On your palm lah biasanya. Sweating dan juga bergetar di tangan lah, di bahagian tangan dan kaki kebiasaannya. Tapi kalau bergetar di tulang rusuk tu lain maksud dia. Tu lain. Yang tu bukan marah tu, yang tu benda lain tu. Kalau bergetar di tulang rusuk tu bukan marah. Jadi kebiasaan marah ni perasaan yang tak seronok, dia tak comfortable. Tapi kalau bergetar tapi dia seronok dan happy, tu bukan marah. You comfortable, tu bukan marah. Marah ni dia tak comfortable. Dia tak selesa. Marah ni satu emosi yang tak selesa lah basically. So all tightness dekat your chest. Lepas tu you susah nak bernafas, you rasa menyirap, naik darah, you rasa panas, you rasa, lepas tu sweating, and then pening. Kalau you mengalami simptom-simptom ni atau this sign bermaksud you tengah marah lah tu. Tak payah nak deny yang you sebenarnya tengah marah lah tu. Jangan kata aku tak marah tapi panas je rasa dah kan. Tapi aku tak marah. Itu bukan, maksudnya you dah deny the emotion. You tak boleh, any emotion yang you rasa you tak boleh nak deny, you kena terima bahawa tu adalah perasaan you je, perasaan you. Kalau you marah, it's marah. Okay? I biasa, kebiasaannya I selalu dengar macam ni Syahri. Aku semenyirap dengan orang ni, tapi aku tak marah dia. Aku menyirap ni dengan dia. So menyirap tu apa ya? Menyirap tu apa ya? Menyirap tu marah lah tu. Menyirap tu marah lah maksudnya. Kalau you rasa macam panas, you rasa shaking, bergetar-getar dan ni, you rasa pening-pening sikit, and then nak bernafas ni adalah simptom-simptom yang marah. Dan simptom-simptom ni juga kita boleh tengok kepada orang yang mempunyai pengurusan marah yang rendah ataupun poor anger management. Poor anger management akan membuatkan you ada these symptoms lebih lagi lah. Lebih lagi. Dan antara tanda-tanda orang yang mempunyai poor management, anger management adalah yang pertama adalah you sentiasa you sentiasa nak marah. Ataupun sentiasa rasa macam nak outburst je. Nak outburst. Frequent outburst. Macam duduk sekejap you rasa nak marah. Duduk sekejap you rasa nak marah. Anything can trigger your anger. And then
apa ni, dalam satu minggu tu, most of the day you experience anger atau irritate dengan semua. You are annoyed sama. Ada je perasaan-perasaan ni kan. Jadi ni adalah tanda orang yang mempunyai poor anger management. Yang pertama adalah frequent outburst, di mana you sentiasa rasa nak marah. Yang kedua adalah physical aggression, ataupun you ada bila you menampilkan satu tingkah laku agresif. Sebagai you sentiasa nak pukul orang, you sentiasa nak tumbuk orang, you sentiasa nak hentam orang. Ni adalah tanda-tanda orang yang mempunyai poor anger management juga. Yang ketiga, verbal aggression. Verbal aggression ni, you suka menghina orang, you suka lash out, you suka macam menengking. Ni juga adalah tanda orang yang mempunyai poor anger management. Yang keempat adalah kita panggil passive aggression lah. Passive aggression ni adalah you provide satu respon terhadap sesuatu tu secara pasif atau silent bila you trigger, dan juga ataupun sarcasm. Boleh juga ada jadi sarcasm. Macam sarcastic lah. Macam senyap tanpa bagi tahu apa-apa, senyap, orang pun tak tahu kenapa you tiba-tiba senyap apa semua ni. Ini adalah ataupun you memerli lah. You memerli. Orang menganjing ni adalah tanda yang you ada masalah anger management yang rendah lah. Poor anger management lah. Dan seterusnya adalah yang kelima, bila you ada dendam. Kalau you ada dendam, ingat secara automatik untuk you sentiasa rasa marah tu akan ada. Sebab you ada dendam ni tak diproses dan dia akan sentiasa trigger you. Ni adalah tanda orang yang mempunyai poor anger management juga. Dan kalau kita tengok you sentiasa menyalahkan orang lain atau menyalahkan persekitaran you, atau menyalahkan is a blaming lah basically. Kalau you sentiasa blame ni, bermaksud ni adalah poor anger management. Jadi kalau you notice kan, dalam enam tanda orang yang mempunyai itu, you reflect yourself lah. You ada ke tak tanda-tanda ni kan? You ada tanda-tanda. Kalau you rasa macam you ada tanda-tanda ni, ini bermaksud bahawa you mungkin mempunyai masalah anger management tu sendiri. Syahari, I notice ada soalan yang berkaitan macam mana nak uruskan rasa marah tadi tu kan. So kita akan bincangkan about this lebih detail. Tapi it's good sebenarnya kalau kita macam sekarang kita tengah bincangkan tentang tanda-tanda kemarahan. Macam mana kita nak tahu yang kita tengah rasa marah. Kenapa kita nak tahu, kenapa pentingnya, okay, sebelum kita go detail tentang cara untuk menguruskan rasa marah, it's good if we could learn atau it's good if we could identify what are the symptoms, tanda-tanda kemarahan tersebut. Sebabnya kenapa? Salah satu cara untuk menguruskan rasa marah adalah dengan mengetahui tanda-tanda kita tengah rasa marah. Ni macam setiap orang ada tanda yang berbeza. Okay, so macam Syahri punya tanda marah dia berbeza, I punya tanda marah rasa berbeza. Contohnya macam tu. Contoh macam I kalau I marah, I tahu, I notice I punya tone of voice dah start naik. So that's how I recognize I tengah marah. So cara satu, so sebelum kita go deeper tentang anger management, cari tahu dulu apa tanda-tanda, kenali dulu apa tanda-tanda kita dalam keadaan marah. Kenapa kita kena tahu dulu tanda-tanda ni? Kenapa benda ni jadi salah satu benda penting untuk kita identify? Sebab bila kita marah kan Syahri, I suka gambarkan dalam bentuk keadaan roller coaster. So bila kita roller coaster kan, bila kita naik roller coaster, siapa yang pernah naik roller coaster dia tahulah. So roller coaster ni dia nak naik, sebelum dia sampai dekat peak dia tu, dia akan naik sikit-sikit, betul tak? Sikit-sikit dia naik slow, dia naik sampai atas, baru dia macam, baru kat situ lah baru the top one, dan barulah jatuh bawah laju kan? Okay, macam tu juga dengan perasaan marah kita. Bila kita dalam keadaan marah, kita punya
simptom tadi yang Syahari bincangkan tadi, actually kita dah boleh start identify awal-awal. Sikit-sikit dia naik. So maksudnya bila kita marah, exploding tu bukan daripada awal ya. Exploding tu actually the top one. The peak one. Yes. So kita marah, kita dah boleh identify sikit. Kita dah ada simptom-simptom ni. So actually kita bukan nak prevent rasa marah. Kita nak prevent explode, rasa yang marah yang explode tu, itu yang kita nak prevent. Sebab macam Syahari cakap tadi lah, anger is one of the basic emotions yang human perlu ada. Kita bukan tak perlu ada rasa marah langsung. Macam perasaan yang sebelum ni kita dah pernah bincang, which is macam rasa stress, rasa nervous. So semua tu adalah basic emotions yang setiap manusia kena ada. Kalau tak ada tu pelik sikit. Dia macam ataupun you being in denial, you tak marah tapi aku mengira. Itu macam okay, are you okay? Dia macam tu lah kan. So marah tu perlu ada sebab marah ni adalah adalah natural ataupun adaptive response. Cara kita react towards certain situations yang buat kita triggered. So memang as a human being, it's normal untuk kita rasa marah bila kita deal dengan sesuatu keadaan yang tak sesuai dengan diri kita. Yang kita tak prefer benda tu happen. So memang akan terjadinya satu emosi yang kita panggil sebagai emosi marah. So maksudnya kita perlukan rasa marah ni dekat certain level of amount sebab it's actually membantu kita untuk protect diri kita. Sebab marah ni the trigger usually sebab kita being threatened. Kan kita being so ni dah masuk punca-punca lah sikit lah. Dia dah sebab kita being threatened. Tapi nanti kita get back to the tanda-tanda balik macam tu. So kita being threatened atau kita being attacked ataupun kita rasa kita ni being invalidated. Orang yang kita tengah dia tu tak validate kita je. Asyik macam nak salahkan kita je. Asyik nak menang dia je. Habis tu aku punya opinion ni tak betul lah. Tak nak dengar opinion aku lah. Macam tu. Lepas tu ataupun kita ataupun kita rasa macam being invalidated, lepas tu kita being attacked atau kita being diugut ke ataupun kita rasa frustrated. So you see, frustrated also an emotions kan? So maksudnya anger tu adalah kalau dalam bentuk iceberg, it's a tip of iceberg sahaja. Dia bahagian atas sahaja. Kalau bahagian bawah tu sebenarnya ada underlying emotions yang kita tengah hide. Sama ada tengah kita nervous time tu tapi apa yang kita keluarkan adalah marah. Apa yang orang luar nampak marah. Sebenarnya kita bukan nak tunjuk kita marah tapi sebab kita tengah anxious tapi we don't really know on how to express that anxious then it turns out to be marah. So itu adalah salah contoh-contoh the triggering factor juga kenapa munculnya rasa marah. So it means here that we need to have a certain amount of anger sebab benda ni actually boleh protect diri kita, kita perlukan untuk survival. Tapi apa yang tak perlu dekat sini when it comes to anger adalah bila anger tu jadi sampai satu tahap yang explode. Macam saya cakap tadi, kalau roller coaster punya sistem dia dekat atas kali tu. Explode tu yang kita nak prevent, bukan anger. It's okay for you to feel anger. No one can say that kau tak boleh marah, kau tak berhak untuk marah. No one can say that to you. You deserve to feel anger. Tapi not up to the level of exploding. Sebab bila explode ni lah, the behaviour selepas tu akan jadi lebih more inappropriate. Kan Syahari kan? Kita nak anger kita ni anger yang hurtful instead of yang healthy. So that kita ni membantu bukannya menyakitkan tau. So betul. Kan individu bila dia ada masalah anger issue ni dia akan hurt other people. Betul. You feel angry and then you hurt other people. Yang inilah yang problemnya bila you ada perasaan you then you react towards emosi ni dengan menggunakan hurtful way. Jadi bila you hurt other people and then it trigger other people and then orang lain tu juga akan marah dekat you and then you are being hurt. So bila you hurt other people and other people hurts you, dia akan jadi macam tu lah. Sampai ke sudah dia akan jadi macam tu. Ini marah, dia marah ni makin naik. Makin being triggered makin naik. Makin being triggered makin naik. So that sampai disclosure macam Ira bagi tahu tadi, dia akan naik sampai roller coaster dan boom. Yes.
inilah tak ada uncomfortable things about anger tu sendiri. Jadi benda ni tak selesa dan tak seronok lah. Kalau kita tak boleh nak mengawal kita punya marah ni dengan baik. Jadi tu kena pasti tanda-tanda sangat penting untuk kita tahu macam mana nak menguruskan apa yang baik dan apa yang buruknya tentang marah ni. Bila you tahu tanda-tanda tadi kan, sebagai contoh you notice yang you for the past 1 week ni you frequently marah dengan seseorang kan. Marah kuat sangat. Lepas tu cara you dengan marah ni juga you notice yang bila marah je sentiasa mulut you ni celupar. Sentiasa mulut you ni suka je mengata orang. Sentiasa merendahkan orang lain bila you marah. You notice all these things what happen to you bila you feel anger. So that kita boleh tahu sama ada you mempunyai satu kemahiran pengurusan marah yang baik ataupun tak. Kalau you notice it is very unhealthy for me to have all these unhealthy way of coping with anger, and then you datang sini dan kita belajar tentang macam mana nak urus marah ni. Tapi yang dalam live ni kita akan bagi tahu secara general macam mana kita nak kawal perasaan marah tu sendiri. Ingat marah itu manage ataupun urus. It's not prevent, it's not macam suppress, tahan. Dia bukan tahan, dia bukan macam tu. Dia urus. Anger management. Bukannya hold your anger. Bukannya tahan je marah kan. Bukan tahan marah tapi urus yang marah. Macam mana nak urus? Kita akan belajar pada hari ni. Okay? So maksudnya dia macam Syahari cakap lah. I like your sentence tadi. Marah is about manage. So anger management, not anger suppressing or anger projecting ataupun anger what else Syahari? Ada lagi yang kebiasaannya biasa kita tengoklah projecting ataupun projecting ni boleh jadi projecting pada orang lain atau projecting dekat sesuatu benda. Contohnya marah je tumbuk dinding, tumbuk pintu. Sampai dah berlubang dah pintu tu So that's projecting. So kalau apa dia? That's physical aggression atau marah. That's physical aggression. Lepas tu kalau marah kita suppressing ataupun yes, I dah ingat dah, anger denial. Maksudnya macam tadi cakap lah, tak mana ada aku marah, aku okay je. Tapi aku rasa menyerap sekarang ni dengan dia. Macam tu. So that's anger denial. So to let you know that anger is a normal reaction, is a natural reaction, is a adaptive response whenever kita berdepan dengan something yang tak berkenan pada kita, tak meet our own expectation, atau kita rasa being threatened, atau kita rasa tak being tak divalidated, ataupun kita rasa frustrated. So anger boleh tercetus, boleh tercetus lah. So it's good kalau kita dapat kenal pasti apa aku punya tanda-tanda kemarahan. So maybe starting from now, all of us can start to ask ourselves, aku punya tanda-tanda kemarahan ni macam mana ya? Apa yang aku rasa bila aku rasa marah? Itu kita boleh tanda. Macam mana kita tanya diri kita, apa tanda-tanda aku nervous? Macam tu juga marah ni, apa tanda-tanda aku nervous? So itu membantu kita untuk kenal siapa diri kita juga sebenarnya. Sebab macam saya cakap tadi, setiap orang ada tanda yang berbeza kan. So kenal diri you, macam mana keadaan you, apa tanda-tanda you bila you dalam keadaan marah. Sebab this could be one of the way to manage your anger. Kan? Alright. Jadi biasanya apa punca dia sebenarnya kita marah ni dah? Okay. So punca ni saya nak divide pada 3 kategori lah. So pertama sekali, punca ni mungkin daripada kecil cara kita dibesarkan. Ni bukan nak salahkan ibu bapa kita yang membesarkan kita, tidak. Tapi kadang-kadang keadaan dulu-dulu tak mengizinkan kita dibesarkan dengan cara macam tu. Dengan cara yang lebih orang kata lebih okey lah untuk emosi kita kan. Okay. So kita punya proses pembesaran lah saya kata ya, the upbringing of kita sebagai daripada kecil sampailah kita ke besar ni. So kita punya proses pembesaran tu mungkin daripada kecil kita tak pernah diberi peluang untuk meluahkan rasa marah.
Kau jangan marah kau marah kau siap. Dia macam tu. Pernah dengar tak ayat tu? Kau jangan marah. Kau marah kau siap. Dia ibarat macam kau tak boleh sedih, kau tak boleh rasa nervous, kau kena kawal semua emosi yang kau ada sebab itu menunjukkan kau seorang yang kuat. Ini bermaksud kita tak pernah diberi peluang masa kecil-kecil. Sebab bila kita, budak-budak kan, budak-budak bila dia dalam marah ke, dia dalam keadaan yang tak best, the tendency untuk behave inappropriately tu macam sangat spontan. Betul tak? Macam kalau kita tengok adik-beradik lah gaduh kan, macam kalau marah terus lash out, terus tumbuk, terus pukul. So semua benda tu adalah spontan punya reaction sebabkan perasaan marah. So in order to prevent macam tu, kita mungkin di-encourage macam kau jangan marah. Kau sabar. Macam tu. So kita tak diberi peluang untuk rasa marah. So bila jadi macam ni, bila kita membesar, so bila kita berada dalam keadaan yang tak selesa untuk kita, benda tu spontan tau Syahari. Kita ada rasa marah tapi kita tak pernah diberi peluang untuk express rasa marah tu. So bila kita deal dengan something yang kita tak suka, bila dah besar ni, benda tu akan trigger. Of course kita akan rasa marah tapi kita tak ada urus marah dengan lebih baik sebab kita tak pernah diberi peluang macam mana untuk express marah ni dengan cara baik. Pernah diberi peluang pun untuk rasa marah. Itu yang pertama. Yang kedua, daripada kita kecil sampailah kita ke besar ni, kita tak dibenarkan untuk komplain. Jangan nak komplain apa-apa. Kau diam je, kau tengok je. So, kita tak pernah diberi peluang ni daripada kecil sampai ke besar. Yang kedua, past experience kita. Kalaulah kita pernah kita ada past experience yang contoh kita pernah di-abuse ke, kita pernah kena bully ke, kita pernah ada trauma ke. So, benda ni pun boleh trigger rasa marah dalam diri seseorang. Sebab remember, marah tu boleh terjadi bila kita rasa kita being threatened. Kita rasa kita being attacked. So this kind of past experience, kalau ada di kalangan kita yang pernah mengalami abuse ke dulu atau pernah mengalami any trauma zaman dulu, so benda ni boleh menaikkan lagi rasa marah kita bila kita rasa being threatened in the present. Dan ketiga adalah current circumstances, keadaan masa sekarang. And even bila kita dalam keadaan grieving kan, ada satu stages, grieving tu macam stages kan Syahari kan. So kita start with denial dulu, dan the second stages is anger. So anger tu sendiri adalah proses dalam kita grieving. Kita menyalahkan, kita memarahi keadaan, kenapa nasib aku macam ni? Kenapa orang lain buat aku macam ni? Keadaan sekeliling juga boleh membuatkan tercetusnya rasa marah. So to say about what is the punca-punca rasa kemarahan ni, it's a bit, I would say macam terlalu, sebab it depends on the person tau. Pengalaman itu sendiri. Pengalaman dan juga macam mana kita react and interpret to certain situations. So mungkin cara I interpret to certain situasi, let's say lah, I give you an example. Contoh kalau orang mengata pasal kita. So cara I react terhadap situasi tu berbeza, and cara Syahari react atau interpret tentang sesuatu tu berbeza. So mungkin I interpret atau I react dengan cara macam marah sebab dengar orang mengata pasal kita. Tapi Syahari lebih kepada okay, aku rasa marah tapi let's channel it to a better way. So cara kita react and interpret tentang satu situasi tu berbeza. So kalau you interpret dengan cara yang ke arah lebih negatif, then it will arise the rasa marah. Tapi kalau you interpret dengan cara yang lebih baik, then rasa marah tu still ada because you deserve to feel angry, tapi in a more better way lah. So punca-punca kemarahan tu it depends pada diri you sendiri, macam mana you interpret the situations, and also it's about your like I said lah, cara you brings up dulu, cara kalau you ada unpleasant past experience dulu, ataupun keadaan sendiri yang membuatkan you untuk jadi seorang yang sangat susah untuk kawal emosi marah ni. Itu adalah
itu adalah punca-punca lah. Dan biasanya I would say kalau when we talk about kesan-kesan pula rasa marah ni kan, biasa kita kalau kita rasa marah ni, I would say that daripada segi macam kita punya blood pressure tu confirm akan naik lah. Kan? Pleasure, kita mungkin akan rasa pening. So lebih kepada macam kita punya kesihatan badan kita jugalah. Bila kita rasa marah, of course dia akan mengganggu kita punya orang kata perjalanan dalam kita punya internal. Perjalanan sistem badan kita sendiri macam mana. Dan dia akan mengganggu kita untuk perform dalam sesuatu daily functioning kita. Faham. Dan antara punca dia juga bila you mempelajari macam mana nak respons to anger tu unhealthy juga. So sebagai contoh, orang yang selalu marah you selalu tengok orang marah you masa you kecil kan, sebagai contoh, atau parents ke ataupun your sibling ke sentiasa marah. Oh, you belajar, oh macam ni rupanya macam mana nak react bila you rasa marah. So you terpelajar, you dah secara tak langsung belajar tentang tingkah laku ni, macam mana nak react towards anger ni, macam tu. So that pembelajaran tak langsung ini juga membuatkan macam mana you handle you punya marah sekarang. So that from that pembelajaran pembelajaran secara tak langsung, you dah practice sebenarnya react towards this anger. Syahari, kita ada banyak soalan kat sini Syahari. Daripada saya tak tahulah siapa ni, tapi grateful for me. Wow. Okay. So tadi dia tanya macam mana nak develop anger management, dan dia cakap kenapa kalau pasangan saya tak match expectation saya akan marah dan sakit hati. Dan dia cakap suami saya baik Cik Syahari, tapi kenapa saya selalu kritikal pada diri sendiri. What do you mean by critical pada diri dia, sorry. Selalu kritikal pada diri dia, what does it mean here? Adakah you maksudkan macam suami puan baik tapi selalu macam menyakiti dia ke? Macam tu? Lepas tu ada sambungan ni. Lepas tu dia tanya ni pakai ACT ke? Acceptance Commitment Therapy. Okay. Syahri. Jawablah. Tolong gitu. Yang pertama, yes, correct. Expectation akan internal trigger for anger. Exactly. Kalau okay. Ingat. Kita punya expectation dalam satu relationship lah. This is I think related to relationship issues. Sebabnya okay, dalam relationship issues adanya expectation tertentu terhadap pasangan. Jadi sekiranya expectation ini tidak diurus dengan baik, dia akan jadi satu internal trigger kepada individu. You expect this from him, but dia tak boleh buat, jadi you anger towards him. Kenapa you anger towards him? Macam Ira bagi tahu tadi, kalau kita tengok pada iceberg anger ni adalah yang kita tanya adalah anger, bawah-bawah anger tu kita tak sedar kan. Apa yang berlaku dia adalah disappointment and frustration. For example, bila dia tak meet your expectation, you disappointed and frustrated. Tapi apa yang you tunjukkan adalah marah. Sebenarnya behind tu banyak banyak lagi. By knowing the secondary emotion, ni kita main secondary emotion, akan membantu you untuk urus marah tu lebih baik lah. Sebenarnya fine, macam kena pasti lebih mendalam tentang apa sebenarnya yang trigger your anger ni sebenarnya. Dengan mengetahui benda-benda ni, it helps you untuk you urus marah dengan lebih baik, gitu. Jadi expectation, yes, unmet expectation akan trigger you punya anger secara langsung. Ingat, so the expectation tu sendirilah yang akan trigger you punya anger. So ni dah masuk cara-cara menguruskan. Tapi tak apa, sebab memang kita nak move slowly dah ke tajuk cara-cara menguruskan marah dengan lebih baik lah. So I nak add a bit lah macam dekat bahagian expectations tadi. Yes, macam Syahri cakap, I agree on that part. Bila melibatkan expectations ni, yes, setiap orang
kita ada expectation kita sendiri. Kan? Tapi bila expectations tu melibatkan diri kita ataupun melibatkan orang lain, especially lah pada orang lain, it's okay for you to have expectations towards certain people. Tak kisahlah baik suami you sendiri atau anyone. You can have the expectations, but it's good if we can keep the expectations to the, I wouldn't say as a to the minimal level lah. I would say to the normal level. Sebab the optimum level. Sebab we have to bear in mind when we put expectation, especially towards other people, it's regards to other people. Someone yang kita can't control the way that person think, that person behave, or that person feel. So, kalau kita put expectations toward the other people, we have to bear in mind that expectations yang aku letak ni, aku boleh letak, tapi bukan bermaksud aku wish benda tu dapat. Sebab bila kita tak dapat, expectations kita tak meet, itu yang triggernya certain emotions. Macam Syahri cakap lah, bila kita benda tu tak meet our expectations, kita akan rasa kecewa. Bila kita rasa kecewa, kadang kita tak tunjuk rasa kecewa tu, tapi yang kita tunjuk adalah rasa marah. So actually it's not about marah, it's about the underlying emotions bawah tu yang menyebabkan kita tunjuk rasa marah. So adjusting your expectations could be one way macam mana nak reduce rasa marah. Kan? Okay. So ada techniques yang boleh practice lain, Syahri? Apa lagi yang you nak suggestkan to our audience? Okay. Teknik tu kita dah masuk ke macam mana nak cook lah kan. Macam mana nak dengan marah ni, healthy way, managing. Tapi sebelum kita masuk pada healthy way of managing ni ataupun good anger management, I nak berkongsi tentang the unhealthy way lah, dua unhealthy way yang orang orang manage dia punya anger. Yang pertama adalah anger explosion dan juga yang kedua adalah anger repression. Anger explosion ni maksudnya you react towards your anger by explode. Maksudnya you explode. Bila you explode, dia akan lead kepada tanda-tanda yang I bagi tahu tadi. Physical aggression, verbal aggression atau violence. Dan sebenarnya antara punca kenapa individu tersebut mempunyai anger explosion ni adalah kajian mengatakan bahawa individu yang mempunyai low self esteem, individu yang suka manipulate others dan individu yang untuk rasa diri dia powerful. Yang ni cenderung untuk mempunyai jenis pengurusan marah yang jenis anger explosion ni. Okay. Bagi anger repression pula, kebiasaannya individu ni dia punya perceptions tu, anger ni adalah satu emosi yang jahat, yang bad, yang aku tak boleh ada. Aku perlu tolak dia. Kan. Macam tu. Jadi bila ada perception terhadap bahawa anger ni adalah satu benda yang buruk yang you need to avoid dan you tak boleh ada, yang ni akan create satu bad perceptions to emotions. Bila adanya bad perceptions to emotions, apa yang akan berlaku pada you adalah you akan ada bottled anger. Bottled anger ni lah yang Ira masukkan tadi, dia naik slow, dia naik sampai ke puncak sebab dia berkumpul, dia bertambah sikit demi sikit kan. Lama-lama jadi bukit. Bottled anger lah ni. So bila adanya bottled anger ni, individu yang repress atau suppress dia punya emotions will lead to have depression and anxiety. Yang ni sebab tu dia unhealthy way, sebab consequences dia akan jadi unhealthy. Macam tu. Jadi okay, ni kena pastilah ni, yang ni unhealthy way yang ni unhealthy way. So antara cara yang healthy yang kita boleh react towards anger emotion adalah yang pertama, bila kita mengalami tanda-tanda marah tu, kita
melalui ataupun kita dah merasakan marah tu sendiri, yang bila kita dah rasa, bila kita dah notice, remember to take time out. Kalau you seorang diri masa tu, ingat time out. Time out, distract yourself, get out from the situation. Betul. Tapi tu dengan orang lain, jangan tinggal macam tu je. Bagi tahu. Time out with I statement. Time out with I statement, you bagi tahu dia. You bagi tahu. Ingat, bagi tahu ni pula dia you tak boleh nak blame orang yang trigger you tau. You bercakap dengan orang kan, you bercakap dengan orang, tiba-tiba dia trigger you and then you feel angry. Rasa marah. Masa ni you kena masa ni bila you melibatkan orang lain, yang pertama adalah kena time out. Masa you keluar dulu. Bila you dah notice lah, kalau you tak time out, dia akan jadi explode. So that you time out dulu. Kalau you dengan orang lain, you kena bagi tahu dia using I statement. I statement ni cara dia bukannya okay, you sebab you dah buat I marah, I tak boleh bercakap dengan you. Bukan macam tu. Itu it's like you are blaming that person. Lagilah orang tu marah. Akulah pun kau marah ni. Lagi marah. So you bagi tahu dia yang I'm noticed that I started to feel upset, ataupun I dah start rasa tak comfortable dengan diri I. Boleh tak kalau I take some time for me to calm myself down. Bagi tahu macam tu. Jangan you I need to time out, and then a person tu tengah bercakap you terus lari daripada situasi. Tinggalkan dia tanpa sebarang notis. Pesanan. Jadi bila memang terpinga-pinga. Aku dah marah-marah aku tinggalkan aku. Bila you notice this thing happen to you, ingat time out with I statement. Bermaksud tapi you kena bagi tahu dia. Bagi tahu macam mana? I dah start rasa macam tak selesa, I dah start rasa something wrong with me, for example. And then boleh tak kalau untuk I ambil masa sikit untuk I tenangkan diri dulu, then I will come back to you. Macam tu. This I statement. Okay? Jangan kata kaunselor kata bila saya marah saya kena time out, saya kena and then cabut dulu lah. Yang tu mencari nahan. Lagilah orang marah dekat you. You ni dah kenapa orang cakap kan? So macam tu. This is one of the healthy way in managing anger. And then ingat, anger ni you boleh untuk ada perasaan marah tu. Cumanya perasaan marah tu you kena kawal macam mana nak react to it. Bukan you tak boleh nak rasa marah, sebab kita tak boleh nak avoid ourselves from daripada rasa marah tu sendiri. Memang kita akan rasa marah tu. Cuma cara kita handle marah tu yang sangat penting. Bila ingat, yang pertama bila you rasa marah, time out dulu. Time out bila you dengan orang lain lah. Bila you dengan orang, time out and bagi tahu dia. Jangan you lari seorang-seorang macam tu je. Betul. Yang pertama dan teknik ni most of the client bagi tahu it works lah. Kalau tak menjadi, you buat sampai jadi. So before kita go further on the technique kan, so one of the thing adalah first of all, bila kita rasa marah, tanya diri kita dulu macam mana aku tahu yang aku tengah marah. So which means identify what are the body symptoms that you had yang menunjukkan you tengah rasa marah. So bila tahu okay aku dah ada tanda-tanda ni, so meaning ni aku dah marah lah ni, dah best lah ni kan. Okay, so bila macam tu, bila kita dalam keadaan tengah deal dengan seseorang, so let the person know yang bagi tahu dia yang aku dalam keadaan, aku tengah perasan ni, aku dalam keadaan tak selesa, so aku perlukan masa sikit untuk aku tenang. Then you go with that, taking your time out. Kan Syahari kan? So it means recognize your body symptom and then taking time out. Okay, dan kalau dalam time out ni, what I would always suggest ialah buatlah apa benda yang boleh membuatkan you happy, as simple as making humor. Ataupun tengoklah benda situasi yang dikeliling you tu something yang kelakar untuk you tengok. So benda tu boleh trigger balik rasa happy balik dalam diri you. So it would help to reduce you punya anger.
So ataupun dalam masa time out tu lah you boleh take a deep breath ke ataupun tapi yang penting sekali bila time out jangan bawa benda yang buat you marah tu pada you punya time out. Sebab benda tu tak akan sebab the reason you ambil time out adalah to make yourself calm first. So macam Syahari cakap tadi, kita pun bila kita marah, apa yang kita biasa buat adalah explode. Lash out to people. Kan? Out to the status. Tulis dekat WhatsApp status. Konon kita marah. So that's the common thing yang biasa kita buat bila kita dalam keadaan marah. Itu explode lah. That's the unhealthy way lah untuk kita rasa marah. Kan? Ataupun kita suppress. Suppress pun tak bagus juga. Sebab benda tu akan menyakitkan kita lagi. So it means that we need to express. Tapi express in a more better way. In more healthy way. So that it doesn't hurt diri kita and it doesn't hurt other people too. Sebenarnya marah bukan tiket untuk kita menyakiti hati orang lain. Okay? Soalan ni, macam mana kalau orang marah tu respon dia, aku tak kisah. Ada aku kisah. Ada. Macam mana Syahari? Ada aku macam mana kalau yang dia balas tu? Ada aku kisah. Okay. Kisah ni adalah macam saya bagi tahu tadi kan. One of the unhealthy way yang tanda-tanda seorang tu dia ada poor anger management adalah passive aggressive atau passive aggression. Aggression ni sama ada dia buat je, silent treatment, senyap je. Macam ada aku kisah ni ada passive aggression tu sendiri. Betul. Yang menunjukkan bahawa seseorang itu tidak boleh tak boleh deal with anger. Jadi mungkin juga individu tersebut mempunyai marah, you pun ada masalah marah, dia pun ada masalah marah. This is what we call just now, either you anger denial atau you anger suppression. This is what it means lah. Maksudnya dia sebenarnya bukan tak marah. Kalau kita go deeper tu kan dalam dia punya perasaan tu, dia marah sebenarnya. Tapi dia tak nak tunjuk yang dia rasa marah tu. Mungkin adalah reason dia. Mungkin kalau aku tunjuk aku marah means aku seorang yang lemah. So there must be a reason kenapa dia tak nak tunjuk rasa marah tu. Tapi sebenarnya dia ada rasa marah tu. Tapi the way dia respon adalah, ada aku kisah. Aku tak kisah pun. Sama lagi lah. Dia sebenarnya respon tu lebih dia sama tapi more passive je. Macam orang yang nak lash out to you kan. Sebenarnya dia lash out tu dia bila you intonasi you tinggi kan, bila intonasi you tinggi, automatic you adalah trigger others anger. Secara automatic. So your anger, you lash out, intonasi you meningkat, secara automatic individu yang bersama dengan you tu akan meningkat juga. Dia macam berjangkit lah, macam tu lah, berjangkit. So bila dia berjangkit, marah-marah, masa ni lah dua-dua you kena take time out, pull yourself down. Sebab apa? Kalau you berbincang dalam keadaan dua-dua orang marah, the communication will be ineffective. The communication tu will be not effective lah. Dia tak akan jadi effective communication tu. Discussion tu akan leads to dendam, dan akan leads to lagi nak marah. Macam tu. Jadi that's why bila you with another person, the first step yang you kena buat adalah you notice the signs of anger tu, you kena time out dulu with I statement. Alright? Betul. So bila you taking time out, it doesn't mean yang you seorang yang lemah. And bila you marah, itu bukan bermaksud you seorang yang bersalah juga. Okay? Sebab like I said, kita interpret certain situation different. Berbeza cara kita interpret. So dia tak ada melibatkan betul atau salah kat sini. Dia melibatkan macam mana you manage the emotions following that. So kalau you interpret situasi tu in a more unpleasant way, dan kalau you rasa dan benda tu membuatkan you rasa marah, then manage your anger dengan optimum way lah, I would say, supaya benda tu betul under optimum level. So I mean that recognizing your body symptom,
recognizing the way, macam mana tanda-tanda aku ni tengah marah, it's a good way. And the second one is taking time out. Bila taking time out, itu menunjukkan you are self-respecting. You tengah respect diri you tengah respect orang lain. Sebab kalau aku teruskan ni juga, benda ni akan jadi lagi teruk. Pastinya akan jadi lagi keruh. So it's better dan aku mungkin akan jadi lagi sakit. So okay for me to take time out whenever that I feel angry. And no one can stop you to do so. Okay, so that's another technique. Lagi yang I suka talking about the anger management technique ni adalah developing an empathy feelings. So cuba faham kenapa orang tu cakap macam tu. Mungkin kalau kita berada dalam shoes dia, mungkin kita akan react benda yang sama. So empathy here means adalah kita faham kenapa orang tu buat macam tu, orang tu cakap macam tu, tapi bukan bermaksud kita agree dengan dia. That's what empathy means. From the person perspective, not try to look at other people's perspective, not to look at kita punya perspektif. Kalau kita tengok kita punya perspektif, memang kita akan rasa macam memang patutlah aku marah. Aku macam ni, aku this is how I feel. This is how I look at it. So try to look at other people's perspective. Kalau aku dekat tempat dia, aku akan buat benda yang sama tak? Yes. So try to develop the empathy dekat situlah. Bila kita dalam keadaan marah, it's not about react, it's about responding. So react adalah, I would say react adalah inappropriate way, responding adalah more appropriate way. So maksudnya kat sini bila kita marah, it's okay for us to get angry, tapi responding, not reacting to it. Betul. So it means that don't let your anger control you, allow yourself to control your anger. Correct. Sebab macam ni, ingat setiap emosi yang kita alami ni adalah di bawah our own circle of control. Setiap emosi, marah, sedih, anxious, all the emotion is under the circle of control. Bermaksud kita boleh mengawal kita punya perasaan. Kita boleh mengawal kita punya perasaan. Tapi sekiranya emosi tu dah mengawal kita, yang ni tak healthy lah. Sebabnya you dah lose the power of controlling your own emotions. Yang ni lah yang memberi masalah kepada kehidupan you. Sebabnya you dah tak mengawal emosi you. Sedangkan as a human, memang kita boleh kawal kita punya emosi. That's the power yang kita ada sebagai seorang manusia, kita mengawal. Sebab emosi, ingat emosi, thoughts, mood, reaction, behavior lah, decision. Ni semua adalah under the circle, our circle of control. Bermaksud awal. Tapi bila dia melibatkan orang lain adalah under the circle of influence, di mana mereka telah mempengaruhi emosi kita. Jadi bila dia mempengaruhi emosi kita, kita trigger, dan bila kita respond atau bila kita react negatively towards the stimulus, yang ni kalau kita unhealthy, dia akan jadi bring the consequences lah. Boleh berlaku, boleh sampai, kalau individu yang berkahwin, dia boleh sampai kepada perceraian. Kalau dia putus hubungan dengan you punya family disebabkan oleh anger tu sendiri. Dan boleh melibatkan aggression, boleh melibatkan banyak dah sekarang kalau kita notice melibatkan apa ni, membunuh, tingkah laku membunuh. Dan research kata kebanyakan individu yang membunuh ni adalah dipengaruhi oleh anger tu sendiri. Sebab itulah anger is a short letter of danger. Yes. And then another things yang you perlu tahu untuk manage healthily your anger is by identifying your source of anger. Either identifying the triggers lah basically. So that apa yang sebenarnya yang common triggers yang bila you berhadapan dengan ni, you akan trigger dengan anger. So that you can prepare yourself ahead lah. Kalau you tahu apa sebenarnya list of your triggers lah. Oh, kalau orang cakap pasal ni memang aku tak boleh, aku akan anger. You kena tahu lebih awal lagi.
Reflect yourself, apakah benda-benda yang boleh trigger your anger. Yang ni bila you lebih memahami, and then you boleh manage it well lah, the trigger tu sendiri. And then bila you dah tahu trigger tu, dia akan membantu you untuk mencari macam mana nak urus this trigger. Dia akan membantu you lah untuk mencari. Tapi kalau you tak tahu all this thing, it is a bit difficult for you to manage this anger. Sebabnya macam mana you tak tahu, macam mana you nak uruskan benda yang you tak tahu. Jadi by identifying the source of anger itself or the triggers will help you to manage your anger properly. And bila kita dah buat list tu kan Syahri, it's good we could identify as well the things that we have listed tu, is it something that within or beyond our control? So kalau when kita nampak kita punya things yang boleh buat kita trigger tu, mostly adalah melibatkan orang lain. Contoh macam bila orang cakap ni, bila orang buat ni ke aku. You see, it's about other people's words, it's about other people's behavior, it's about other people's thought, which is something that out of our control. But we have jeopardized ourselves with the anger emotions yang melampau disebabkan something that out of our control. Yes. So this is the time, I mean the stepping stone today, kita sayang diri kita. Kita sayang diri kita untuk kenal something yang lets us react on certain emotions because of something that within our control. And So kalau bila melibatkan orang lain tu semua adalah something yang out of our control. Tapi kita tend to explode, kita tend to have this unpleasant emotions because of something that out of our control, which is not fair to ourselves. Kan? So it's good also if we can recognize whether the things yang selalu buat kita marah adakah berkaitan dengan diri kita atau berkaitan dengan orang lain. Bila orang lain tu, bila orang cakap ni dekat kita. So that could be one of the technique as well. Kan? Alright. So Syahri, ada apa-apa lagi nak share? Last one thing yang you, okay, ingat bila kita tengah anger, we have a tendency untuk cari something wrong lah, benda-benda yang salah di persekitaran kita. So that kita sentiasa lah, kalau kita rasa marah je, kita akan mungkin salahkan tu, mungkin salah blaming lah. Kita ada tendensi lah, we as a human, kita ada tendensi untuk menyalahkan lah orang lain atau persekitaran kita. Tapi ingat bahawa dengan menyalahi mereka, adakah membantu untuk you menguruskan your anger? Adakah membantu untuk you hidup lebih baik? Kalau ingat bahawa blaming ni dia tak membantu, anger, respon dia can be helpful dan can be hurtful. Jadi kalau you blaming adalah kesan dia adalah hurtful. You akan menyakiti orang lain dan orang lain akan menyakiti diri you pula. Jadi sebab the way how we manage anger, kita nak supaya anger ni boleh membantu ataupun it's helpful, so that whenever we anger, we can manage our anger properly, and then it also will strengthen the bonding between you and other person. It also can help you to grow yourself better. A lot lah, banyak benefit kalau you manage your anger properly. You kalau dengan orang lain, bila you boleh manage your anger properly, you akan seorang profesional, you akan boleh menjadi seorang yang empathy, memahami orang. You akan banyak benefits bila you boleh kawal you punya anger. You lebih, okay. Apa ni untuk yang apa dia Syahri? You juga akan menyayangi diri you sendiri kerana dia akan jadi self-compassionate lah. Because this is one of the quality that you have, managing anger. Managing anger easy, tapi kalau you practice it dengan apa yang kami telah share tadi, time out with I statement, relaxation exercise, identify your source of anger, mungkin can put a little bit of humor, and then recognize your body symptoms to manage anger. Bila you dah belajar tentang 5-6 ni,
and then I hope that you can practice it regularly sebabnya mengurus emosi ni bukannya you belajar hari ni esok you boleh urus, tak, bukan macam tu. It needs practice, it needs experience, so that by this practice, by this experience, it will help you to grow better, to become a better person. Betul. So untuk yang puan daripada Grateful for Me ni, we hope that we could macam kita dapatlah menjawab certain soalan yang ditanya. Kalau ada rasa macam masih tertinggal, then we are so sorry on that. Dan macam mana kalau ditanya tadi macam mana kalau orang yang marah tu respon ada aku kisah kan. So from my point of view, so macam okay, kita tahulah this kind of people they can be in anger denial atau anger suppressive. So apa yang dia keluarkan cuma ada aku kisah. So this kind of people usually it's okay lah, you already know yang actually dia marah juga tu, tapi dia tak nak keluarkan benda tu atau dia being in denial. So it's okay kalau you sendiri tengah rasa marah, so you can't handle that people kalau you pun sendiri dalam keadaan marah. So berbanding you fikir macam mana nak react dengan dia punya respon ada aku kisah tu, lebih baik you react dengan diri, you respon dekat diri you sendiri. You respon dekat diri you sendiri sebab you pun sendiri dalam keadaan marah. You notice diri you sendiri pun dalam keadaan marah. So berbanding tolong diri you dulu. Bila you dalam keadaan tenang, dalam keadaan stable, then you can come back to that person and mungkin that person pun dah cool down a bit. Betul. So kalau dua-dua dalam keadaan marah, biarkan seorang dulu dalam keadaan tenang. So kalau you rasa macam you are the one can control yourself, you can control that person. So you control diri you dulu. Then baru you help other people. Begitu kisahnya. So kami harap kami menjawab soalan puan ni. Membawa maksud bahawa mengurus marah ni adalah tanggungjawab individu atau tanggungjawab diri kita sendiri terhadap diri kita sendiri. Bukan tanggungjawab orang lain untuk mengawal marah kita lah. Jadi kita tak boleh harapkan orang lain untuk kontrol kita punya marah. Kita tak boleh nak mengharapkan orang lain untuk redakan kita marah. Kerana that's our emotions, only us can control our emotions. Alright? Betul. Alright, so sebab banyak lagi nak berkongsi, cumanya kita ada limited time. Betul. Jadi kita maaf on that. I hope that both of us you dapatlah apa yang kita kongsikan pada hari ini dan boleh beramal dengan apa yang kita dah kongsikan. Betul. So before we leave the live kan later, so just to let you know that anger is not a ticket untuk kita lash out pada orang lain that will hurt other people. Not only that, it hurt diri kita sendiri pun sebenarnya sakit juga sebenarnya. Kalau kita melepaskan rasa marah ni in an appropriate manner. Sebab bila kita marah, kita memang tak dalam keadaan spontan. So lepas tu lama-lama baru kita ada develop this kind of guilty feelings pula. So this guilty feelings yang actually can lead to depression, can lead to anxiety feeling pula. Which is the more serious one, which is a mental disorder one. So kita tak nak sampai dalam keadaan yang macam tu. So you know, anger can be one of the things lah yang boleh contribute pada anxiety and depression juga kalau kita tak menguruskan marah kita dengan baik, sebab it can leave us with the anxious feeling ataupun a guilty feeling. Rasa kita ni tak berguna sebab asyik marah orang. So ni tanda-tanda depression dah lah ni. So kita tak nak dalam sampai keadaan macam tu. So don't let the anger feelings to be a ticket untuk kita lash out to other people. Betul. So macam Syahri cakap, anger adalah something dalam kawalan kita. Emosi kita adalah kawalan kita. So control within ourselves. Yes. Control is ni. Kalau you dah cuba teknik-teknik ni tapi tak berkesan juga, datanglah jumpa kaunselor ataupun psikologis untuk menguruskan you punya anger. Mungkin ada benda yang
dalam diri you yang tak settle lagi, yang perlu disettlekan supaya you boleh uruskan you punya anger dengan lebih baik. Okay? Betul. Jadi saya rasa untuk hari ini itu sahaja. Kita akan bertemu lagi pada masa akan datang berkait dengan topik-topik yang akan datang lah. Nanti kita akan post dekat follow our Instagram untuk tahu apa yang akan diperbincangkan pada masa akan datang. Alright? Okay. Thank you to everyone. Dan sudi dengar perkongsian kita dan harap next time kita boleh berjumpa lagi dan boleh berkomunikasi lagi dalam sesi siaran langsung kami di Process Psychology Center. Alright. Bye-bye. Bye. Have a nice day, guys.